بسم الله، السلام عليكم aytma d suytma. Nhar-a a kum-tcarkeɣ la recette n iserman i yi-teɛjiben, teɛjeb-asen i iḥenjan. Ad geɣ akka s ucfay, un verre de lait, poivre noir, cwit n lḥawarcan, paprika, cwit wa yeqqisen. Ttas-d ṣṣbeḥ ما شاء الله, sani a kum-t-tcarkeɣ. Cwit n jemreḥ, un peu de sel. Le mélange, waqa manit, days lqesbar, lmeɛdnus, wac as-qqaren, ticcat, rebṣel, days kulci, ttas-d ṣṣbeḥ, teɛjeb-iyi. Ad geɣ, wac as-qqaren, ticcat n uzɣem, un peu d'ail séché. Et cwit n, waqa manit, qqaren-as chili. Ittas-d ṣṣbeḥ, sɣiɣ-t-id zi, nenza di Action, mara tarzunt di Action. Ad as-geɣ cwit ḥit iqqes, twarant days kulci mélangé iqqes, ula d tani tiqqest-nnes taṣebḥant wa teggi ca. Ad geɣ tnayen n tmeǧǧarin, ɛla ḥsab la quantité i ɣa teggent. Ad geɣ tnayen n tmeǧǧarin days. Ad t-xawḍeɣ mliḥ. Ad tectef i maṣab iserman icemraren, aqa-t tiḥramin. J'espère ar twarant-tent-id. Imaṣaben-nni ssaɣeɣ-ten di Mika, di Nidal. Twarant imaṣaben-nni tirin di Nidal. Tiri lpaki tamuq days ɛedren, qessen ɛedren, aqa. Giɣ-ten fessin, tarmi fessin, ruxa ad geɣ di manit. Ad xawḍeɣ, xawḍeɣ tamezwarut, ad xawḍeɣ tamezwarut, ad as-geɣ tnayen n tɣenjayin n farina. بسم الله. Tnayen, tlata n tɣenjayin n farina mɣant. Ɛla ḥsab cḥal ɣarcent, twarant. Ɛla ḥsab cḥal ɣarcent n iserman, ɛla ḥsab mamec, qa giɣ tlata n tɣenjayin n farina. Di 100 millilitres ucfay, twarant acfay, ɣari 100 millilitres ucfay i giɣ, tnayen n tmeǧǧarin, deux œufs, les épices. Wac as-qqaren, qwam, ɛla ḥsab qwam i txeṣṣent, qwam i ɣarcent. Ittas-d ṣṣbeḥ aṭas, twarant ixeṣṣ ad iqqim amu yuzzer, amacnaw, wac as-tgam i uyaziḍ et tout, tgem i uyaziḍ waqa manit, teɛjeb-asen i iḥenjan. Ṣafi, ruxa ad as-t-jjeɣ ad imarini. من أحسن jjen-t ad imarini da 2, 3 n tsaɛatin. Nec ɣari bu lweqt, ad t-jjeɣ ad imarini 2 n tsaɛat, waha. Ataf ṣafi, voilà. Ad t-jjeɣ ad isu. Sani cwit n jemreḥ, cwit n jemreḥ. Sani cwit n jemreḥ. Iwa ṣafi. Ad t-jjeɣ ad imarini, ad ɣ-d-ɛaqbeɣ إن شاء الله. Ṣafi, qa-cent a tiḥramin jjiɣ-t yartaḥ, twarant, aqa-t. Ruxa ad t-kkseɣ, ad t-geɣ i tebṣint. Ad geɣ lqwam i s-ɣa geɣ. Xas ad kis teggent farina, ggent kis farina, xas ad teggent cornflakes, wa ggent cornflakes, tusi-d amu, tusi-d taṣebḥant amu, ما شاء الله. Ad geɣ cwit n tɣenjayin n farina, à peu près 100, 150 gram n farina, ɛla ḥsab. Cornflakes. Cornflakes-nni amessas, twarant cornflakes nature sans sucre. Akka. Ɛla ḥsab inu, wac as-qqaren, ɛini mizani. U ṣafi, ad t-fesxeɣ amu. Bac ad as-geɣ croustillant, ad t-fesxeɣ i farina-nni. Ad t-sizuniɣ xra wenni, ad as-geɣ cwit, waqa manit, aqa tebda mara ɣarcent-id. Cwit n ticcat n uzɣem. Cwit n paprika, paprika txanject ɛemma. Ad geɣ cwit n chili. Chili d aṣebḥan, aqacant. Cwit n lḥru abercan. Iwa, ad xedmeɣ mliḥ, amu s ufus-inu, mélanger, ad xedmeɣ mliḥ. Ad as-ssidfeɣ marra min d as-giɣ amenni. Ad ssidfeɣ marra, ya mula manṭu ad t-rẓiɣ cornflakes. Je casse cornflakes avec la farine. Et là, maintenant, je mélange bien, twarant, ixeṣṣ ad mélanger mliḥ. Aqa-t. Voilà. Ad ksiɣ imaṣamen-nni, imaṣamen i giɣ n iserman. Niɣ d yaziḍ, niɣ a tiḥramin, tadmert n uyaziḍ teɛjib-iyi. Amu tarwa-inu teɛjib-asen, mi kunna iqqar aggayit. Qqaren-as ayaziḍ KFC, seqqan tarwa-inu. Aqa ma iserman-ayina. Aqa. Ǧǧet ijj-nwen itɛawed. Aqa-t. Xas ggex marra uqamani, xas mḍex mliḥ, bac ad yecti mliḥ farina-nni, ad yecti dinat, twarant, xiɣ zɣisan ɛawed kif kif. Ṣafi, ad t-ggex à côté. Aqa ad ggex zzect ad teḥma. Ad as-t-ssarsex, ad t-meqqreɣ xmi nqeǧǧa iserman, twarant. Voilà, ca ɣa-cent id-ɛaqbeɣ xmi ra tiri qeǧǧixt, ad t-tesmer xmi tiri qeǧǧixt. Twarant xas ad yecti cornflakes-nni, ad yecti marra yinna. I ṣafi. Sseḥmiɣ zzect ad teḥra, min qa-cent iserman-nni. Bismillah. Sneqsex cwiṭ, wa s-ticcex wejjad aṭas bac wa ḥerqen. Amek ad qran ɛadi, am iserman i nqeǧǧa ɛadi. Ssneɣ ira teggent tessnent-asent, ma ula tani tcarkeɣ di kid-cent ṭṭariqa mamec d asent-ggix di ṣṣefḥa mnina. Voilà, ad neqra xmi nqeǧǧa iserman normal, lakin sseḥmix afaran, mi ɣa neqrix ad narx cwiṭ ɣ ufaran, bac ad irin croustillant, twarant, ad irin croustillant, ad irin teɣẓaẓin akken i sent-sdewwax amin, ad izweɣ. Voilà, nḍama. Bismillah. Sidi, anda tnejna rriḥa. Ma ca Allah, nticca, teqwan. Surtout mara tmaɣinin-tent, tejjent tmaɣinin qbel, tsemma 3, 4 ssaɛat qbel. Ma ca Allah, sidi, ṣṣeḥḥa, ma tqasem. Ṣafi, ruxa ad wwen, twarant mec zewɣen. Mi ɣa wwen ammu, ad nedxel di tebsi n ufaran, ad narx ufaran, mi yexsen, mi wa yexs ca, ḥan ad wwen x tnayen jwayeh, ṣafi. Ca ad zewɣen, ad irin croustillant, ad ten-kksex. Twarant, ma ca Allah. Ṣafi, teḥra min, qa teḥra x tnayen jwayeh. Twarant. Yina izzaden qa bayen wwan, yina imuzwan, qqim-asen cwiṭ ɣer daxel, mara wa ṭṭarin ca ufaran, zzin ad zewɣen mliḥ. Nek ggiɣ-d ijj n ssiniyet, neɣ ijj n tebsi, ggiɣ-d dayes rciɣeḍ. Ad kkseɣ bac ad narx ufaran, ad kkseɣ tebsi. Afaran sseḥmix-t, ggiɣ-t maximum. Ad as-kkseɣ iserman-a. Ḥan narx, ad negg ufaran. Ad negg ufaran ad iḥra min, ad nɛaɣ-as mbeɛd, bida. Ass-a, yinna-nni kan ufaran, ṣafi. Ṣafi, qa-cent a suyetma iserman-nni ccnin, usin-d ma ca Allah, ɛla ḥsab ccnin s waṭas, aṭas, aṭas, aṭas. Tmennix in ca Allah ad acent-ɛejbent, mara ɛejbent-acent wa tettunt ca j'aime, commentaire, abonnez ɣer Waṣit Rrifiya. Akid-cent-id-gutix, bismillah. Yas dik la sauce tartare, la sauce tartare ag iserman d ṣebḥan aṭas, bismillah. Bismillah, aṭas. Aṭas. Yas d ṣebḥan. Ma ca Allah. Dik ccraḍa, ammu tas d taṣebḥant. Ɛeḍben ɣer daxel. Ɛubara, kusqan. Tekrurucen, ccnin, ma ca Allah. Ɛeḍben. Kan. Tmennix in ca Allah ad acent-ɛejben. Mara ɛejbent-acent wa tettunt ca j'aime, commentaire, abonnez ɣer Waṣit Rrifiya ɛafakent. Nni wa yabonnin ca mara texsent. Ad acent-inix ar tawara nniḍen in ca Allah. Slama.